ترحمون اللهم صل على محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم قم الإسلام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وزيهم على معالم الدين رب اخدم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لما يريد الذي جميع خلقه تحت ظهره وهم له عبيد. أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك والحق ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فاز المقبلون عليه وأفلح المنطلقون بين يديه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدا
عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله سيد الدالين إليه وأكرم الخلق لديه صلى الله وسلم عليه. لقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاء به من حالة فعم كل الخلق بالدلالة وأشرقت مناهج الكمال فكله فضلا أتى ورحمة وكله حكم هدى وحكمة وهو إمام كل ذي مهمة وقدوة في سائر الأحوال ولم يزل الحق في اجتهادي وبعد فرد الغزو والجهاد ما در في ظل ولا بلاد إلا على الكفار في قتال وما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا أمته لم تقف فتونا على الحفاظ دائم بلا انفصال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وبعد فإن الحق أفضل مسلك سلكته وتقوى الله خير بضاعته ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها فرشته في العقبى فنون الندامة. Ayuhai ibad, wahai sekalian hamba-hamba Allah yang diciptakan oleh Allah semata-mata hanya untuk mengabdi kepada Allah. Allah Ta'ala memanggil setiap orang yang beriman sepanjang zaman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dengan sebenar-benarnya rasa takut, dan jangan kalian mati melainkan mati dalam keadaan Islam. Dan ketahuilah bahwasanya kita berada di Jumat yang mulia, di bulan Muharram, bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syahrul min ashhuril hurum. Dan sesungguhnya di bulan yang semacam ini kita mengingat, mengenang hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau berhijrah setelah berdakwah selama 13 tahun di Makkah. Kemudian di Mekah beliau mengalami gangguan, mengalami teror, mengalami berita, mengalami penindasan. Tetapi di dalam setiap penindasan tersebut, respon beliau adalah respon yang paling cantik, yang paling indah, yang paling santun. Di dalam menghadapi semua penindasan, semua gangguan, semua teror tersebut, beliau la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa, tidak berucap, tidak berbuat melainkan segala hal-hal yang baik, segala hal-hal yang indah. Sebab orang yang berpribadi baik, berpribadi indah, berhati luhur dan mulia, keadaan seburuk apapun mereka tetap mulia, tetap berucap luhur, tetap bersikap dengan sikap yang agung dan mulia. Tetapi orang yang wataknya hina, mau senang ataupun susah, tetap responnya dia, tindakannya dia hina, ucapannya ataupun perbuatannya. Rasulullah ditindas 13 tahun di Makkah, mengalami gangguan, diteror, pemboikotan, dan pemboikotan tersebut hingga kelaparan, kehausan, menderita, krisis ekonomi, dilempari, ditaruh batu, ditaruh durian di jalannya, digali lubang agar beliau terperosok ke dalamnya, ditaruh duri dan dicekik dari belakang, dan diletakkan kotoran jeroan unta di atas kepala Rasulullah saat beliau sedang tersujud. Akan tetapi beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tetap pemenang. Walaupun dalam keadaan tertindas, beliau adalah pemenang yang sejati. Beliau adalah pejuang yang hakiki. Dan setelah 13 tahun berakhir dengan pengepungan rumah Rasulullah, beliau akan dibunuh, akan dihabisi. Dan beliau diperintahkan oleh Allah untuk berhijrah di malam tersebut, maka berhijrahlah beliau.
Dan saat berhijrah, perjalanan hijrah ke Madinah seharusnya ditempuh umumnya di masa itu selama 7 hari, maksimal 8 hari. Tetapi ditempuh oleh Rasulullah selama 14 hari dengan perjalanan yang memutar. Nabi keluar dari Mekah sekitar tanggal 27 Safar, masuk ke Madinah tanggal 12 Rabiul Awal pada hari Senin. 14 hari, 15 hari beliau lalui dalam perjalanan, menginap 3 hari di dalam goa, di Gua Thur. Tidak ada kasur, tidak ada selimut, tidak ada bantal, tidak ada kipas, tidak ada AC. Beliau bermalam di gua tersebut tanpa persiapan apa-apa. Akan tetapi beliau saat dalam keadaan dikejar ingin dibunuh hingga bermalam mengempel di dalam gua. Tidak ada bantal, berbantalkan pahanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Namun dalam keadaan demikian beliau tetap sebagai pemenang. Lahirnya pemenang, di Mekah sebagai pemenang, hijrahnya sebagai pemenang, datang ke Madinah sebagai pemenang, wafatnya sebagai pemenang. Sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah orang yang berjaya setiap saat, setiap waktu. Dan orang yang ingin memulai kejayaannya, orang yang ingin turut berjaya, hanyalah orang-orang yang ikut bersama Nabi Muhammad, yang menempuh jalannya Nabi Muhammad. Yang tidak menempuh jalannya Nabi Muhammad, mau sekaya apapun, sebanyak apapun pengikutnya, sepopuler apapun, maka dia pecundang. Tidak ada kejayaan baginya, tidak ada kemuliaan baginya, kecuali dengan ikut kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setiap kejayaan dan setiap raja, setiap hartawan, setiap manusia yang tidak menempuh jalan ini, besok di hari kiamat mereka lah yang sebagaimana diceritakan oleh Allah, mereka akan berucap, yauma ya'addu adh-dhalimuna 'ala yadayhi. Hari di mana orang-orang zalim menggigit tangannya sendiri dengan penuh kesedihan, dengan penuh penyesalan, dia menggigit tangannya sendiri karena menyesal dan berkata, laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Alangkah beruntungnya aku kalau aku dahulu menempuh jalan bersama sang Nabi Muhammad. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Andai celakanya aku, andaikan dahulu aku tidak berkawan dengan fulan dan fulan, yang aku kira dia bisa menguntungkan aku hingga menipu aku untuk ikut kepada dia, meninggalkan jalannya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan setiap orang yang rela meninggalkan sunnahnya Nabi, adabnya Nabi, akhlaknya Nabi, syariatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ikut kepada ajaran yang menerima dari sunnahnya Nabi Muhammad, besok hari kiamat akan menjerit dengan jeritan yang demikian luar biasa juga yang baik. Itu adalah pecundang yang hakiki. Saudara-saudara sekalian, kejayaan Islam senantiasa berjaya sejak awal diperkenalkan oleh Nabi Muhammad. Sejak Islam yang baru beriman, baru Nabi Muhammad, Siti Khadijah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan Sayyidina Ali Bakar As-Siddiq, yang merupakan orang pertama, laki-laki dewasa pertama yang beriman, Sayyidina Abi Bakar. Wanita pertama yang beriman, Siti Khadijah. Anak-anak pertama yang beriman, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Hamba sahaya pertama yang beriman, Zaid bin Harithah. Islam sudah berjaya mulai dari sebelum momen itu. Islam sudah berjaya. Dan orang yang ketularan dengan kejayaan Islam adalah yang mengikuti ajaran Islam, yang menjalin hubungan kabel terkoneksi dengan ajaran Islam tersebut, maka dia turut berjaya dengan kejayaan Islam. Islam sudah berjaya sejak momen tersebut dan dari sebelumnya. Bahkan ketika Nabi ditindas, Islam selalu berjaya, tidak pernah turun kejayaan Islam. Akan tetapi orang-orangnya, kapan mereka berjaya? Orang-orangnya, muslimin, mereka berjaya kalau mereka menjalankan Islam dengan sebenar-benarnya. Kalau mereka tidak menjalankan Islam dengan sebenar-benarnya, maka tidak ada kejayaan dari mereka. Sehingga
Nabi Muhammad SAW saat berhijrah terusir mau dibunuh, Islam sudah jaya dan senantiasa berjaya. Datang ke Madinah, Islam berjaya. Cuma Nabi menghadirkan kejayaan Islam tersebut, mengundang agar orang-orang turut berjaya dengan kejayaan Islam. Islam mengajak orang lain, ayo ambil dari kejayaan saya, ikut bersama saya berjaya dengan agama Islam dan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudara sekalian, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau yang ketika hijrah ke Madinah, Sayyidina Anas bin Malik beliau mengatakan, "Lamma dakhala Rasulullah al-Madinah, aqa'a minha atau istanara minha kullu syai." Ketika Rasulullah datang ke Madinah, segala sesuatu yang ada di kota Madinah menjadi bercahaya, menjadi terang benderang, menjadi bersahaja, turut bergembira, bumi, pepohonan, bebatuan, dunia rasanya terang dengan masuknya Rasulullah ke kota Madinah. Walamma mata Rasulullah azlama minha kullu syai. Ketika Rasulullah wafat, segala sesuatu yang ada di Madinah menjadi gelap gulita. Saudara-saudara sekalian, mau berjaya, bagaimana nasib sholat jamaah di rumahmu? Bagaimana nasib sholat jamaah? Apa cerita kita dengan sholat jamaah? Laksanakan sholat berjamaah. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan hijrah bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, punya teman sholat jamaah. Dalam perjalanan tersebut mau lagi ditaruh, lagi dikejar, tidak ninggalin sholat jamaah. Subuhnya tetap jamaah, zuhurnya, asarnya berjamaah, maghrib isyanya berjamaah. Shallallahu Alaihi Wasallam nggak ninggalkan tahajud. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau nggak ada hadis yang meriwayatkan kalau Rasulullah pernah sholat fardu sendirian. Sholatnya selalu berjamaah. Dan mau kita terus berjaya dengan kejayaan Islam, bangun malam tahajud. Nabi bilang dalam hadis, syaraful mar'i qiyamul lail. Kemuliaan seseorang kalau dia bangun malam. Yang tidak bangun malam, kemuliaan apa yang dia punya? Mau turut mulia, bangun malam. Islam mulia, sholat mulia, bangun malam mulia. Kamu mau turut mulia, laksanakan amalan tersebut. Ambil ajaran tersebut. Maka kita akan tertular daripada kemuliaan dan keagungan tersebut. Dan mau kita ingin mulia, maka ayo di tahun baru ini, tahun yang baru, mulailah lembaran yang baru, mulailah semangat yang baru dengan ketakwaan yang semakin baru semakin kuat. Niat di tahun ini untuk saya tidak mau lagi meninggalkan sholat jamaah, terutama jamaah isya dan jamaah subuh. Niat di tahun baru ini sepanjang tahun ini 1445 Hijriah sejak hijrahnya Nabi Muhammad, saya tidak mau lagi ketinggalan jamul lail walaupun 15 menit sebelum subuh sudah di atas sejadah. Mulai tahun baru ini saya tidak mau lagi luput sholat duha walaupun 2 rakaat, sholat witir walaupun 3 rakaat, baca Al-Quran setiap hari walaupun 2 lembar atau 3 lembar. Mulai tahun baru ini nggak mau luput tiap hari mesti sedekah walaupun 2.000 rupiah atau 1.000 rupiah. Subhanallah, sedikit akan tetapi kalau diterima oleh Allah Ta'ala tidaklah sedikit namun banyak. Saudara-saudara sekalian, sesungguhnya Nabi Muhammad datang ke Madinah menawarkan kemuliaan Islam yang banyak kepada masyarakat Madinah, hingga memanggil semua orang menuju kepada kemuliaan Islam di dalam persaudaraan, di dalam persatuan, di dalam memakmurkan masjid, di dalam menjamu, dalam silaturahmi, dalam berbagi, hingga beliau mengajak semua orang untuk turun andil menjaga keamanan negeri. Beliau memanggil, yang dipanggil bukan wahai muslimin saja, atau wahai muhajirin, atau wahai ansar saja, tetapi yang dipanggil semua orang. Ayuhan nas, wahai semua manusia, apapun agamanya, apapun sukunya, apapun kampung halamannya, apapun adat istiadatnya, apapun bahasanya, wahai manusia, wahai sekalian manusia, afsyus salam, sebarkan salam di antara kalian. Salam bukan cuma sekedar ucapan assalamualaikum, akan tetapi salam adalah jaminan keselamatan. Artinya ketika kita memberikan salam kepada seseorang, soal dan kita pada hakikatnya mengatakan kepada orang tersebut,
Kamu selamat dari gangguan mulutku, selamat dari gangguan tanganku, selamat dari gangguan hatiku. Tidak berprasangka kabur kepada orang tersebut. Itu salam yang kita berikan kepada orang lain. Nabi bilang sebarkan salam. Wasilul arham, sambung silaturahmi. Islam dengan orang masuk Islam tidak berarti dia harus memutuskan silaturahmi, justru harus makin dengan silaturahminya. Begitu masuk Islam, datanglah kewajiban silaturahmi sebagaimana kewajiban sholat. Wajib sholat, wajib puasa, wajib zakat bagi yang punya harta berlebih, wajib haji bagi yang mampu, wajib silaturahmi, wajib birrul walidain. Semua itu jatuh dengan kewajiban, dengan syahadat ketika orang masuk dalam agama Islam, justru menjadi wajib itu semua, bukan menjadi gugur silaturahmi. Birrul walidain wajib walaupun orang tuanya non muslim. Silaturahmi wajib walaupun kerabatnya non muslim. Islam mengajarkan demikian. Kesantunan budi pekerti wajib kita berikan kepada yang muslim ataupun yang non muslim. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Silul arham, sambung silaturahmi. Siti Khadijah waktu Nabi menerima wahyu, beliau bilang kepada Nabi Muhammad, wallahi la yukhziyaka Allahu abada innaka la tasilur rahim wa tughrid dhaif wa tu'in ala nawabil haq wa tahmilul kal. Allah tidak akan menelantarkan engkau wahai suamiku, sebab engkau adalah pribadi yang selalu menyambung silaturahmi dari sebelum Islam, menolong orang yang susah ditimpa musibah, ditimpa bencana, menjamu para tetamu sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi bilang silul arham sama silaturahmi imut ma'am, beri makan kepada semua, kepada yang muslim ataupun yang non muslim. Wasallu bil laili wan nasu niyam, bangun malam ketika manusia tertidur. Tadkhulul jannata bisalam. Ibadallah, berjayalah dengan akhlak Nabi Muhammad. Yang tidak punya akhlak tidak ada kejayaan baginya. Yang barang siapa tidak menemukan kejayaan dalam sujud, dalam tahajud, dalam qiyamul lail, maka berarti kita terjodoh dengan kejayaan tersebut. Islam sudah berjaya. Apabila kita ingin berjaya dengan jaya Islam, maka jalankanlah ajaran tersebut. Kejayaan itu bukan cuma sekedar teori, tetapi kejayaan ketika kita waktu antara maghrib dan isya memilih untuk mematikan TV dan mengumpul berzikir bersama anak, istri dan keluarga kita. Disitulah kejayaan. Kejayaan hijrahnya Nabi Muhammad. Hijrah meninggalkan kemaksiatan menuju ketaatan, kekufuran menuju kepada keislaman. Bukan cuma hijrah dari satu tanah ke tanah yang lain, dari satu kampung ke kampung yang lain, tapi dari kerana yang buruk kepada kerana yang indah, yang luhur. Hijrah. Dulu sebelum hijrah mulutnya nggak pernah ngatain orang, habis hijrah bisa mengkafirkan, membedakan. Hijrah kemana? Hijrah justru menjaga mulut, tidak mengkafirkan orang, tidak membid'ahkan orang, tidak mencaci, tidak memaki, tidak membenci, tidak berprasangka buruk. Itu hijrahnya Nabi Muhammad SAW. Al-muhajir man hajara as-su' man hajara ma Allahu anhu. Orang berhijrah yang sejati adalah yang memboikot perangai yang buruk, kata-kata yang buruk, perbuatan yang buruk, ucapan yang buruk, dia boikot, dia tinggalkan. Ibadallah, Allah Ta'ala menyatakan di dalam Al-Quran, illa tansuruhu faqad nasarahullah. Kalau kalian tidak mau membela Nabi Muhammad, Allah sudah membela Nabi Muhammad. Tidak butuh dibela Nabi Muhammad, tapi bela diri kalian dengan ikut ajaran Nabi Muhammad, dengan mensupport ajaran Nabi Muhammad. Kalian membela diri kalian sendiri. Dengan membela Nabi Muhammad berarti kalian membela diri kalian sendiri. Dan yasnain idhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kedua orang tersebut ketika mereka di gua Tur, tatkala Nabi berkata kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, la tahzan, jangan kau bersedih, Allah bersama kita. Seburuk sekelam apapun musibah dan problem, apabila Allah bersama engkau, maka engkau baik-baik saja. Senikmat apapun yang kamu punya, sejaya apapun dirimu, setinggi apapun martabatmu, kalau Allah menelantarkan engkau, maka engkau hina, tiada kejayaan bagimu. Barang siapa yang bersama Allah, Allah bersama dia. Barang siapa yang menemukan Allah, maka kebaikan apa yang luput darinya?
yang kehilangan Allah, maka kemenangan apa yang dia dapat? Kejayaan apa yang dia dapat? Kehilangan Allah, tahu bagaimana? Kehilangan akhlak, kehilangan kesucian hati, kehilangan istiqamah, kehilangan ketinggalan sholat jamaah. Itu juga salah satu itu kehilangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi bilang kepada satu orang yang kehilangan untanya dan dia depresi, kenapa orang tersebut kehilangan unta ya Rasulullah hingga depresi? Nabi bilang, "Walan tu'anahu kata takbiratul ula malina." Saya kira dia depresi begitu, dia bersedih menangis gara-gara ketinggalan takbiratul ihram bersama imam, ketinggalan salat jamaah, datang ke masjid, ya, imam udah takbir, dia tidak dapat takbiratul ihram bersama imam udah mau rukuk, dia baru datang. Saya kira dia nangis gara-gara ketinggalan itu. Itu orang menolak, ya Rasulullah, takbiratul ihram bersama imam dalam salat jamaah lebih baik daripada unta saya. Nabi bilang lebih baik daripada untamu dan unta di dunia. Takbiratul ihram bersama imam dalam salat Jumat ini dan dalam setiap salat jamaah lebih baik daripada jabatan menjadi raja, bukan raja Indonesia, raja seluruh dunia, bukan 5 tahun, 5.000 tahun. Satu sunnah Nabi Muhammad SAW, seperti sunnah siwak ini, seperti sunnah qabliyah ini, lebih baik daripada dunia seisinya. Sholat gaib, kita sholat jenazah atau sholat gaib, itu pahalanya lebih baik daripada jihad, al-jiratan, lebih baik daripada satu gunung pahala sebesar gunung itu. Bahkan ibadallah, wallahu ta'ala yaqulu bi qawlihi adadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakabak kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna 'alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وغفر لي ولكم كل ذنب عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وانعم وتفضل وبارك بجلالك وكرمك على سيد عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما نفوز بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار. عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والعباد Nabi bersabda di dalam hadis, rakaat fajr khairun min dunya ma fiha. 2 rakaat berbeda subuh lebih baik daripada dunia seisinya. Kejayaan di situ letaknya. Ibad, Nabi bersabda di dalam hadis, rakaatan fi jawfil lail kanzun min kunuzil birr. 2 rakaat di tengah malam adalah harta karun surga. Kejayaan di situ letaknya. Ibad, Nabi Muhammad mengatakan dalam hadis, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar hak ilayya mimma tala'at alaihi syams. Sungguh aku mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar lebih aku sukai dari segala benda di alam semesta yang disinari oleh cahaya matahari saat terbit. Kejayaan di situ letaknya. Ibad, cari kejayaan dalam hal ini.
maka niscaya kamu menjadi orang yang berjaya. Walaupun pekerjaan kamu rendah gajinya ataupun jabatanmu rendah, tetapi tetaplah kamu orang yang paling berjaya di alam semesta kalau kamu memiliki Rasulullah, berjalan di jalannya Rasulullah, ikut sunnah dan adat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ambil rahasia hijrahnya Nabi Muhammad dengan al-istiqamatu fil hajj kahijratin ilayya. Dalam riwayat disebutkan istiqamah di zaman fitnah seperti zaman sekarang ini. Saat seseorang istiqamah dalam menjaga matanya, jangan melihat yang tidak baik, menjaga mulutnya, jangan berucap yang tidak baik, menjaga telinganya, dia blok dari hal yang tidak baik, menjaga hatinya dari pikiran dan prasangka yang tidak baik. Istiqamah dalam sholat jamaah, dalam berwalidain, dalam bersikap santun, dalam berakhlak luhur. Istiqamah di zaman fitnah kata Nabi Muhammad, pahalanya seperti hijrah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Raih hakikat hijrah tersebut di zaman kita yang 15 abad setelah hijrahnya Nabi Muhammad kita bisa dapatkan pahalanya. Wa'alamu anna Allah Ta'ala amarahu bi amrin bada'i bi nafsihi wa thana bi malaikatihi al-musabbihi bi qudsihi wa ayyuha min ibadihi jinnihi wa insihi wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الهدى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المبين العلا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما ضل عمرو به اهتدى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى ال سيدنا محمد وازواجه وذريته كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن اصحاب نبيك الصالحين وأئمة المهتدين منهم خليفة نبيك على التحقيق رفيق الغار سيد أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وارض اللهم عن شهيد المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعن ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن الذي استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الحسن والحسين وأمهما سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا جميع أزواج رسول الله أمهات المؤمنين وأهل بيت الطاهرين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أذل الشرك والمشركين واجمع كلمة المسلمين على ما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والقهر والجور والجهل والظلمة جميع الفتن والمحن والأمراض والأسباب والشدائد والبلاء ما ظهر منها وما بطن يدفعنا الله شر الظالمين والكافرين والمعتدين والظالمين بما شئت عاجلا فعاجلا في العافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك هذه المنازل هذه الديار واحرسها من شر الدوام بالليل والنهار وبارك في هذا المسجد الشريف برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغفور الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله تعالى أمرهم بثلاث ونهاهم عن ثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله